ХӀара дийцар бакъдерг аьлча дукха хенахь дуьйна дан дуьйцур ду бохуш вара со. Цхьацца хӀума нислуш, керх ца долуш, дицлуш, иштта виснера со. Тахана хӀара бакъдерг аьлча, мехала ду аьлла хета суна, цундела дийца а лаьа суна хӀокху стол тӀехь нисвеллачара. Тхан дешича вара Юсуп бохуш, Амгадов. Дала декъала войла, воцуш ву иза, совет Ӏедал долуш хенахь, Киргизехь мацалла ца вала 8 кийла кӀа а лачкъийна, Ӏедало чу а воьллина, 8 шо хан тоьхна, суьдхочо цхьацца кийланах цхьацца шо тухур ю шен аьлла бара. Вай нохчий цу заманчохь иштта цхьа, вай цхьа бакъо йоцу зама хилла-кх и вай дохийна Киргизехь, Казахстанехь долчу хенахь. Юха иштта 8 шо хан тоьхна чу а воьллина, ша-ша бу бохуш болу нохчий, нахана дош хеташ болчу нахана юкъахь догӀана, оьрсийн къомо цхьа дош хеташ болчу нахана юкъахь хан яьккхина вара иза. Иркутский областехь братский ГЭС йохуш хилла вара, тхан деваша хилла, цуьнца царна шиъ а воьллинера, шинне 8-8 шо тухуш тхан деваша. Хьасан бохуш вара. ТӀаккха Дала декъала бойла уьш. Уьш чохь баьхкинчохь уьш цхьа бу бохуш нахаца хилла-кх уьш. ХӀинца сих-сиха суна вашас цӀе йоккхуш дагавогӀу, Майртуьпара Махьма, чӀогӀа Ӏовдин мурд волуш вара иза, нехан санна. ТӀаккха Джабраилов Ваха бохуш хилла-кх цхьа вай знаменитый вор в законе. Уьш цхьаьна чохь баьхкина бара уьш. ТӀаккха дуккха нохчий хилла, кхечу къоман болу нах хилла, со хӀун ала гӀерта хьуна аьлча, хьан хетарехь оцу наха боккха цхьа тӀеӀаткъам бинчух тера ду, дуккха хӀума хаьара цаьршинна. Вайн къомах лаьцна дийца а хаьара царна, историях лаьцна, гӀиллакхах, гӀуллакхах, оьздангаллех, дуккха хӀумаш хаьара цаьршинна шинне дийца. Иштта цхьана дийнахь вашас тхо хевшина Ӏаш долуш, со цӀа вогӀуш, со тӀенисвелла царна, цхьа бӀаьрга кӀелахь охьа а хевшина, вистхуьлуш Ӏаш бара уьш, тхан ден маьхчий бара, тхан ден шичой бара, дада вара царна юкъахь. Юха тӀаккха иштта со царна тӀе а вахана, вистхилла, со эццахь жима ву со, ишколехь деш ваьлла ву моьтту суна. 18 шо делахь, иштта армехь вахаза ву-кх со. Юха тӀаккха иштта хаьттира цара, иштта армехь вуьгуш вуй, ваций аьлла, повестка яа ма еана соьга, аса а олуш, иштта дӀа Ӏаш долуш. ТӀаккха оцу тхан дешича Юсупа элира-кх, ша цхьа хӀума дийций хьуна аьлла. ЛадугӀал шега аьлла. Амма массара а ладогӀа буьйлабелира, хӀунда аьлча цхьа хаза, говза дийцира цо хӀума. Николай паччахь вуьйцуш ма хезна хьуна, элира цо. Ва хезна дера, элира, истори хууш ма вуй со, школехь деш вац аьлла. И Николай паччахь паччахь хӀоьттинчу хенахь заман чохь хилла цхьа хӀума ду хьуна, элира хӀара, ша хьоьга хӀинца дуьйцуш дерг. Ша паччахь хӀоьттича цунна дагадеана, элира, шен олаллин кӀелахь мел долу хӀокху имперехь мел Ӏаш долу къаьмнашех мукха кхо стаг хьакхайкха, шен олаллин кӀелахь мел къам ду, муьлха тайпана къаьмнаш ду хаа лаьа шена. ТӀаккха массо а къомах кхо стаг валийна хиллера бала Питерехь, Петарбухе. Юха цхьа нана йоккха, цхьа онда йоккха зал хилла оцу чохь, берриге гул а бина, массарна цхьатерра долу иштта стол хилла, горга а долуш. Кхо стаг тӀехь охьахаалур волуш, кхаа стагана догӀун кхача а хилла, аса тӀе охьабиллина. Юха, тӀаккха цо шен цхьа писар хилла, йозанча, эр ду-кх вай цунах. Йозанча тӀехӀуттуш хилла, стол тӀехь болчарна. Цо хоттуш хилла, шу муьлш ду? ТӀаккха цара олуш хилла, тхо эстонцаш ду. Шу эла мила ву аьлла хоттуш хилла, вукхара олуш хилла, тхан эла хӀара ву. Дехьа бовлуш хилла, вукху стол тӀе хӀуттуш хилла. ТӀаккха шу муьлш ду аьлла хоттуш хилла, тхо иштта догӀун казахаш ду. Шу эла мила ву? Тхан эла хӀара ву. Шу тӀаккха, шу муьлш ду? Тхо, хӀун яхьа, иштта армянаш ду, шу эла мила ву? Тхо хӀорш ду. И дерриге къаьмнашех чекхбовлуш Ӏаш, кхо нохчи хилла стол тӀехь хиъна Ӏаш. Царна тӀе нисвелла, и нисвелча, оцара хаьттина-кх оцу йозанчо, шу муьлш ду аьлла. Ара аьлла, тхо нохчий ду аьлла. Нохчий ду шу, ду, а эла мила ву шу аьлла. Тхан эла ваа вац аьлла. ТӀаккха оцу чохь цо дина къамелан гочдеш нах хилла, талмаж. Цо тӀаккха дӀакхайкхина, массарна дӀахиъча, гӀо аьлла, и чохь мел долу къаьмнаш деладелла-кх. Паччахь вела ца велла-кх. ТӀаккха массаьрга хатта а хаьттина, тӀаккха паччахьо аьлла, ша иштта хьагулйинера шу, шу довза а лууш, шуьца массаьрца марзо а эца. Иштта вай цхьаьна тахана хаза догӀун тойне кхайкхинера ша шу, дууш, молуш хаза Ӏийр ду вай. ТӀаккха уьш дууш, молуш Ӏаш хилла уьш, тӀаккха и гӀуллакх уже суьйренга дирзина, ТӀаккха уьш берриге а шайн-шайн стол тӀера хьала а гӀоьттина, уьш шайн-шайн догӀун, шайна кечйина хӀусамаш хилла царна, оцу чу шайн гостиница олий. Эцу дӀабохуьйтуш, паччахьо хьан тӀе а кхайкхина, шен оцу чохь болчу белхалошка аьлла-кх: «Цхьа стол, меттах ма даккхалаш, цхьа стол чу, цхьа уборка ма елаш, цхьа хӀума ма делаш, ша ма яра Ӏадиталаш», аьлла. ТӀаккха цо и хӀунда аьлла ца кхеташ болуш цаьрга куьг ца Ӏуттуш Ӏадитина, шолгӀачу дийнахь Ӏуьйранна мел берш хьала ма гӀоьттинехь, массаьрга хаам бина-кх паччахьо сиха юханехьа тойне хьакхойкхуш ву аьлла. Оцу цӀа чу, оцу йоккхачу, оцу зал чу хьакхайкхина-кх уьш. ТӀаккха паччахьо аьлла, ша хьала а ваьлла, дӀо а цхьа догӀун цхьа таккхал тӀехь хиъ Ӏаш хилла и. ТӀаккха паччахьо аьлла, догӀун, массо а шен-шен стол тӀе охьаховша аьлла, дахана сакъоьрур ду вай аьлла. ТӀаккха кхо нохчо волавелла дӀа а вахана, оцу шайн стол тӀе охьахиъна, а биснарш охьа ца хевшина. Паччахьо хаьттина тӀаккха: «Шу охьа хӀунда ца хевшина?» ТӀаккха оцу чубаьхкинчара аьлла-кх: «Ой, шуна гуш дац, дӀахьаьжча, массеран стол тӀехь догӀун, ерриге даарш Ӏенийна, къаьркъанаш Ӏенийна, шарула кӀай эс тӀетесна йолу и скатерть ерриге беххина, стол кӀелахь охьаӀенийна, кегийна пхьегӀаш, ерриге цхьа хӀун ю ца хуу хилла догӀун, иштта дӀаолуш хаза дацахь, Ӏеттораш, иштта вашас иштта дийцар-кх, шайн мала а мелла, шайн, в общем, цхьа а хьерадаьлла, жӀаьла чу эккхар доцуш, оццул вон хьал хилла-кх оцу чохь. Амма и кхо нохчий тӀехь хиъ Ӏийна волу стол тӀехь Дала хьалакхоьллина даарех куьг Ӏоьттина а ца хилла, оцу массарна а хьалха догӀун, иштта цхьа тарелка санна цхьа хӀума а хилла, цхьа эцна цхьа хедар. Оцу хедар чохь хьаэцна бохийна Ӏаж хилла юккъах баьккхина. Ах Ӏаж Ӏуьллуш хилла бааза, урс хилла, оцу вукху Ӏожа тӀе даьккхина чӀор хилла, и Ӏаж биъ хилла-кх цара. Кхин Дала хьалакхоьллина оцу стол тӀе цхьана хӀуманах куьг Ӏоьттина ца хилла-кх цара, оцу кхаа нохчичо. «Охьаховша», — аьлла паччахьо. «Шаьш муха ховшур ду?» — аьлла, боьха ма ю и, шаьш дӀа ца яьхча, ховшур ма дац шаьш аьлла. «И дӀо кхо нохчий ма ву хиъ Ӏаш», — аьлла паччахьо. «Уьш ма хевшина охьа», — аьлла. ДӀахьовсина уьш, берриге дӀахьовсуш, важа кхо эла санна хиъ Ӏаш хилла-кх стол тӀехь, кхо нохчий. ТӀаккха хьа а вирзина паччахьо элира бара: «Сийсара ша шен йозанча хӀокху йоккхачу хӀокху зал чухула дӀаволавалийтича, чекхволуш, массарна тӀе а хӀуттуш догӀун, эла вуй шу, мичара ду шу, муьлш ду шу аьлла, хаттарш дича, оцу кхаа нохчичо: „Тхан элий бац, тхо тхой ду элий“, аьлла, шайна жоп делча, „Тхо массо а ву эла“, аьлча, шу мел верг вела ма велира», — элира бара Николай паччахьо. «Тахана дӀахьажал, — элира бара, — церан стол тӀе, шайн стол тӀе, элий болуш болу шуй, элий боцуш болчу нохчийн стол тӀе хьовсал», — элира бара. «Элий стол ду шуна церниг, шуниг дац элий стол, лай стол ду шу, шу массеран», — аьлла. Эцу дийнахь дуьйна дӀа, алара вашас, хаа ду хьуна, элира цо соьга. Эцу дийнахь дуьйна дӀа Николай паччахьо шен личный охране нохчий хьаэцна хьуна. Шена тешаме, шена, муха эр ду, тешаме пачхьалкхана, шена, шен доьзална, ша ларван шен доьзал, ша пачхьалкх, шен личный охрана хьаэцна го нохчий хилла хьуна царна. ТӀаьхьа хиира суна иза, Россияхьа цхьа хӀума хилла Адаевщина олуш. Оказывается, царах цхьаъ Адаев хилла, иза личный охрана хилла бохуш дуьйцу цхьацца меттигашкахь. Бакъдерг аьлча, кӀоргера бух ца карабо суна цуьнан тӀекхиа. Но иштта хилла полковник Адаев, хилла ву иза вай совет Ӏедал тӀедеанчу хенахь, иштта фамилия йолуш. И оцу стагах, бакъдерг аьлча, кхоьруш, Россия пачхьалкхехь мел болу хьаькамаш хилла боху оцу заманчохь, и цуьнан начальник личной охраны хилла бохуш дуьйцу. И полковник Адаев дӀаваьлчий бен, и цунна юххе дӀаваьккхичий бен, Николай паччахь вохо аьтту ца белира боху большевикий, кхечерий. Цул тӀаьхьа цара цунна тӀе куьйгаш кхийдира бохуш, вашас иштта дийцира. Цундела маьӀна хӀун ду? Эла санна волу стагга, элий болу наха, эла и шен леларца а, шен дахарца а, шен оьздангаллица а хуьлуш ву эла. Эла милла а хила тарло. Цундела вай къоман и гӀиллакхаш хилар бахьана долуш, вайх элий къам аьлла.